Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, hari ini kita akan belajar lagi tajuk pendidikan Islam tingkatan 1. Jadi sebelumnya mari kita lihat dulu set induksi yang disediakan. Setiap kita bertanya kepada diri kita, sudahkah kita bertakwa kepada Allah? Takwa akan terlihat di dalam gaya kehidupan kita. Orang yang bertakwa akan terlihat makannya ingin selalu bagaimana cara makannya sesuai dengan makan Rasulullah. Ia makan dengan tangan kanan. Ketika ia hendak makan, dia baca bismillah. Ketika ia hendak berpakaian, ia membaca doa. Ketika ia memandang, ia tidak ingin melihat sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Ketika ia berbicara, ia tidak ingin mengucapkan sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Ketika ia terdengar azan berkumandang di masjid, hatinya rindu, ingin pergi ke masjid bermunajat kepada Allah. Dia pun pergi ke masjid, berdiri bermunajat, beribadah kepada Allah. Ketika ia mendengar adanya larangan dari Allah, segera ia tinggalkan karena ia takut api nerakanya. Itu tanda dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, daripada tayangan video itu tadi, rasanya pelajar dapat melihat dan menilai apakah yang akan kita pelajari pada hari ini. Okey, pelajaran kita hari ini adalah bidang tilawah Al-Quran, mukmin yang bertakwa. Dalam buku teks, pelajar boleh buka muka surat 2. Objektif pelajaran atau kriteria kejayaan diharap setelah mempelajari pelajaran hari ini, pelajar dapat membaca ayat 1 hingga 5 surah Al-Baqarah dengan betul dan bertajwid. Kedua, menyatakan intisari ayat. Dan ketiga, menghafaz ayat 1 hingga 5 surah Al-Baqarah dengan betul dan bertajwid. Kita dengar dulu bacaan ayat Al-Quran berkaitan dengan mukmin yang bertakwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sadaqallahul azim. Ini tadi adalah ayat bacaan dan hafazan, dan diharap pelajar dapat baca dan hafaz dengan betul dan bertajwid. Intisari ayat. Pertama, Alif Lam Mim. Kedua, Al-Quran tidak ada sebarang keraguan atau syak padanya dan menjadi panduan bagi orang-orang yang bertakwa. Ketiga, yaitu orang yang beriman kepada perkara ghaib
dan mendirikan solat, serta membelanjakan harta yang diberikan kepada mereka. Keempat, dan juga orang yang beriman kepada kitab Al-Quran yang diturunkan sebelum daripadamu, serta mereka yakin dengan sepenuhnya akan adanya hari akhirat. Dan kelima, mereka itulah yang tetap mendapat petunjuk daripada Tuhan mereka, dan merekalah orang yang berjaya. Maksud takwa dari segi bahasa dan juga istilah. Dari segi bahasa, takwa bermaksud taat dan patuh. Dari segi istilah, takwa bermaksud mengawal diri daripada melakukan perkara-perkara yang dimurkai Allah. Kita lihat dulu tayangan video ini supaya kita lebih memahami maksud takwa. Sehingga inti bahasan kita kerucutkan. Baik Ustaz, saya sudah faham tadi Al-Baqarah Allah suruh menjadikan takwa sebagai bekal dunia akhirat saya, supaya saya bahagia. Allah juga sudah sebutkan dalam surah At-Talaq 4 ayat berturut-turut, tambah Al-Imran tadi, keutamaan takwa. Pertanyaannya sekarang, apa itu takwa? Itu yang kita ingin bahas. Sebab saya mau kejar semua, siapa yang tidak mau dimudahkan urusannya, diluaskan rezeki, dikasih rezeki dari tempat tidak disangka-sangka, dibersihkan semua dosanya, dilipat gandakan pahalanya, masuk surga lagi. Itu semua orang mau, kalau dia normal dia akan mau. Ya. Maka definisi dari takwa ini akan kita bahas, dan saya pribadi sangat kagum dengan definisi yang disampaikan oleh sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Dan ini juga dikembangkan dan selalu disampaikan oleh muridnya Hasan Basri rahimahullah, seorang ulama tabi'in. Beliau berkata, at-taqwa, takwa itu dibagi menjadi 4 oleh Ali bin Abi Thalib. Al-khawfu minal jalil, takut kepada Allah. Kita akan jelaskan sebentar lagi insyaAllah bagaimana caranya takut kepada Allah sementara Allah tidak terlihat oleh mata manusia. Kata Ali, takut kepada Allah. Khawfu minal jalil, al-jalil itu adalah Allah, sifatnya Allah, takut kepada zat yang mulia. Kemudian potongan kedua, wal amalu bit tanzil, selalu melakukan ketaatan-ketaatan sesuai dengan tanzil. Tanzil itu wahyu, Al-Quran dan Sunnah. Ibadahnya, niatnya, perkataannya, perbuatannya yang dikerjakan untuk ibadah kepada Allah, semuanya sesuai wahyu, Al-Quran dan Sunnah. Yang ketiga, setelah al-amal bil tanzil, war-ridha bil qalil, ridha terhadap apa yang Allah berikan walaupun sedikit di mata dia. Di sini nanti kita akan jelaskan insyaallah konsep syukur. Bagaimana supaya kita bisa menjadi manusia yang selalu bersyukur, karena kalimat syukur ini penyebab bertambah nikmat. Dan yang terakhir potongannya, isti'dadu liyaumir rahil, punya persiapan untuk menghadapi hari kembali, punya persiapan untuk menghadapi hari kematian. Semoga tayangan itu dapat menjelaskan sedikit tentang maksud takwa kepada pelajar. Kita teruskan. Ciri-ciri
orang yang bertakwa. Golongan ini mendapat petunjuk daripada Allah dan tergolong dalam kalangan orang yang berjaya. Pertama, golongan yang beriman kepada perkara gaib. Kedua, golongan yang mendirikan solat. Ketiga, golongan yang menginfakkan harta. Keempat, golongan yang beriman kepada kitab. Dan yang kelima, golongan yang beriman kepada hari akhirat. Usaha menjadi orang yang bertakwa. Pertama, sentiasa menunaikan solat tepat pada waktunya. Kedua, membaca dan memahami Al-Quran. Ketiga, berakhlak mulia. Keempat, meninggalkan perbuatan yang mendorong ke arah maksiat. Kelima, berusaha dan bekerja dengan ikhlas. Keenam, rajin berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, memohon doa dan keredaan daripada ibu bapa. Dan yang terakhir, yakin dengan adanya perkara-perkara raib seperti pahala dan syurga. Kelebihan menjadi mukmin yang bertakwa. Pertama, mendapat ganjaran pahala. Kedua, dikasihi dan diredai Allah. Ketiga, mencapai kejayaan hidup di dunia dan akhirat. Keempat, sentiasa reda dan tabah menghadapi ujian hidup. Kelima, tidak mudah terpengaruh dengan unsur-unsur negatif. Keenam, dipandang tinggi oleh masyarakat. Dan ketujuh, menjadi orang yang berilmu dan beramal. Hafaz ayat dengan betul dan bertajwid. Ini potongan ayat yang dibuat supaya mudah untuk pelajar hafaz. Belajar boleh ambil masa untuk membaca dan menghafaznya. Kita lihat video bacaan ayat yang disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Kita teruskan. Pengajaran ayat. Pertama,
Al-Quran menjadi petunjuk kepada orang yang beriman. Kedua, orang yang beriman sentiasa yakin dengan perkara ghaib dan hari akhirat. Ketiga, solat fardu wajib ditunaikan dengan sempurna dan waktunya walaupun dalam keadaan apa sekalipun. Keempat, orang yang diberikan rezeki, harta, hendaklah membelanjakan ke jalan yang diredai Allah. Kelima, orang yang bertakwa dapat membangunkan bangsa dan negara yang diredai Allah. Sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Sehingga kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.